rumah panjai kitai. Ya keterubah tu aku meri basa selamat betemu baru ba program Pengingat Tuai Cherita Empulu ba tusun ti ke 13. Minggu tu aku nampung cherita tu ke ujung agi udah bekau iya dilengka ke ba senentang sida merajan ngali enggau Imban ke pulai mai ikan ulih bubu menyadi merajan ke benama Majup. Nama deh nyau gaga meh sida semua sida ke dia tadi bintu ke ikan nya. Udah nya tang taja pia sida iya endang tak naka penyimat laban enggai ke sida iya temu bala empajang ari rumah panjai nyin. Udah nya merajan lalu nusi ngagai semua sida ke dia pasal utai ke dikerandau ke sida tiga iya ngali enggau Iman enggau menyadi iya Majop. Reti nya tiga hari agi puang nuntung bala sida jantau enggau tuai bukai ba rumah kami nya dia pia ku Merajat madah ke sida engka. Kati ku runding kitai mayuh tu deh, ku iya. Ninga jaku meraja nya tadi lama sida ba resai engka sida tuai-tuai bukai nya enda meh munyi. Nyadi nitih ka atur ke udah digaga sida iya dulu dia sida deka terus ngalah ke rumah Empajang nya. Tang enda mukai-mukai, sida inyu nemu Pajang tu deka mai bala iya ngayau ke sepiak kitu ngagai menua Surang. Nyau kelama sida kena entu munyi dia Jimbau lalu bejaku, Kati dunggal kitai enda tau enda mutuska penemu enggai ke kitai. Nyerang rumah au sekali ka kitai nyerang rumah nya tau kitai tu bisi atur bukai. Pia ku Jimbau agi meh bala sida enda munyi nyadi bar seruai engka sama merening ke tanah ngiga runding. Nyau kelama deh nya dia bar lalu bejaku. Kati unggal merajan ni penyauh genting beruang nya ari kitai tu ku iya. Aaa kira pejalai sehari lebih pia mih asai sepi aku. Pia ku merajan iya enti iya pi alam runding aku dah. Manah di malam tu di nyemansang baru ngagai rumah kita kian. Lalu nguji ngiga berita iya ke baru bendar. Ni nemu engka tak bisi baum kini sida empajang malam tu. Pia mega dek tau nguji betemu enggau bala dek empu nuku ke berita nya. Tang ingat ende ne tau naka penyimat-nyimat dek. Tu ke ingat ke dek. Pia ku bar madah ke merajan. Au mungga ti kita setuju maka lagi meh ku kin baru. Pia ku merajan nyaut bar. Nyadi bala tuai bukai madah diri setuju enggau atur nya. Ndai kati ke wai malit tu enda enggau baru enggau merajan? Ku ngali bejaku. Ninga nya dia bar lalu nyaut ngali. Seruai enda ibuh enggau yakin sekali tu. Enggai ke seruai nyau ngeribat iya deh. Awak ku enggau berajan aja mekin ke. Ti pia. Ko penemu kita ke tuai enda ga kenuai malit tu bangat beleman. Pia ku ngali. Nyadi malit nya tadi berian seduai iya enda nemu dini seduai iya bulih berian. Tei temu seduai kediri mih iya kepuas ke begulai enggau pangan diri. Au kira uma sehari. Dia merajan lalu mupuk ninggalka bala mayuh dia. Mansang ngagai rumah sida yakin. Laban kendang menua iya menya kini dia merajan tu endang nemu jalai nuju ngagai rumah sida iya. Jalai kira ke pukul lapan malam pia meh ti baka jam kitai diatu. Dia merajan lalu datai ba rumah sida iya. Iya lalu napat ke ujung bilik sida iya empu. Rumah endang semampai sunyi. Tebal agi orang maya nya endang baru udah tembu makai lemai. Au datai aba ujung tanju bilik sida iya empu dia merajan lalu jengau-jengau merening ngagai tanju bilik ari dalam petang. Nyau kelama nya baru iya meda pintu tanju tak tebuka. Peda tak penyadi indu iya ke benama Simau. Pansut megai api kelita mansang ke tanju. Meda nya baka nya dia merajan lalu ngansak semak sesemak ngagai tanju lalu bejalai ke baruh tanju. Nyadi Simau tu megai api kelita nya tak rarigau ga ba tanju baka ke bisi utai digiga iya. Datai iya ba baruh Simau ke bediri ba tanju entara dia iya lalu ngangau ke Simau ari baruh. Imau imau endo imau aku tu ajan ku iya ngangau ari baruh tanju. Ninga orang bisi nyebut nama iya dia Simau tak tekenyit lalu deka rari belanda pulai ke dalam rumah. Tang berajan lalu belanda. Ngagai ari baruh tanju nya tadi lalu nitih ke iya tang simau tu laju bendar sereta iya udah tama ke dalam rumah dia simau lalu nikup ke pintu lalu tambit iya. Simau lalu belanda ngagai mua penyenguk sida iya enggau majup lalu sida ke Enggau sida ke berimbai bilik dia laban seduai iya berimbai seduai menyadi tu tadi. Peda iya maju bisi ayan ba bilik besai baru udah tembu makai. Ajup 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 ku iya nyau sesengah bejaku. Nama utai mau ku maju. Lapa deh nyau sesengah baka ke deka luput ku iya. Bisi orang baru tanyu dia ngangau nyebut nama aku. Kada enda munsuh nya ajup. Pia ku Simau. Ninga utai ke tusi Simau tadi dia maju lalu nemu orang nya ukai munsuh tang sida iya sigi dipelaba ke berajan datai kiya malam nya. Di nya maju lalu melungguh kediri ari mua penyenguk nya tadi lalu mansang ngagai pintu tanju Simau lalu entudi iya ari belakang. Kita anak begau. Anak sekali-kali ira ke jenuh magang kita. Pia ku Majup madah ke menyadi iya sereta enggau apai seruai indai iya ke agi ba bilik besai dia. Ninga munyi nya tadi sida perlu terkun. Tang mua sida tak kesal magang. Udah nya Majup lalu ngangau ke Merajan. Deh nya Jan. Deh nya. Ti nyadi madah mah ngambika aku muka pintu tu. Pia ku maju. Ndai aku mata aku tu. Endo imau ku rari ka aku ninga aku ngangau ka iya tadi. Pia deko Merajan nyaut ari baruh rumah. Ninga nya tak Merajan dia deh majup lalu muka tambit pintu lalu nukang ke pintu. Nya diri meda ajan. Nya ari ti raga nya jimat ka. Pia ku uhh majup tu ga madah ke merajan. Udah nya merajan pelalu besengkabit niki ari tiang raga tanju nya tadi. Sereta iya tama rumah dia seduai iya majup lalu beberap. Pia mega iya lalu gawa ke menyadi iya Simau. Nasit maya nya semua sida sebilik bisi dia magang. Merajan pan lalu mansang ngagai apai seduai enda indai iya ke gaga ke seduai iya mega. Apai seduai indai iya nyu nyabak meda Merajan ke datai. Udah nya udah nya ninggal. Agi sida jalang bilik sepiak nya ninga. Ku Merajan madah ke apai seduai indai iya. Eh nadai jalan dia ngin udah ke setak kin enggau orang baum. Ku Simau madah. Nadai pia dia. Anang mega tinggal, ku Merajan. Udah nya sida sebilik lalu sama duduk jenuh betunga enggau pangan diri dia. Simau lalu rambit pintu sida iya ari dalam enggai ke orang tak bisi ka tama ke bilik. Udah nya tadi dia Merajan lalu becherita ngagai sida sebilik pasal pejalai sida iya ke datai kia. Sida sebilik endang nemu Merajan tu udah bisi ba menua sida iya dia laban majup endang udah madah ke sida iya pasal iya ke betemu enggau Merajan lebuh iya ke ngabas bubu. Nya alai ari tusi Merajan empu nya baru sida iya nemu cherita ke bendar. Merajan lalu ngasuh menyadi iya majup enda tau enda enggau orang ngulu aum ba ruai Empajang. Kirai enam pintu metakah ari bilik sida iya nya tadi. Ti enda tau enda pin agi bejimat ke ti. Ai ke orang te meda mua dia tak lain baka lagi. Ti nuan enda nemu mai mua diri empu. Pia ku Berajan. Enda agi anai irau deh nemu aku deh. Ku tudah majuk ga nyaut. Udah nya tadi majuk lalu mansang ke setak kin enggau orang ninga kaum sida Empajang ke deka nurun ngayau. Datai adin orang sigi udah berengkah baum. Nyadi tudah majuk lalu nuduk kediri ngimbai apai tuai siku. Apo. Nama dek nyu laun datai dayuk? Ku apai tuai nya nanya iya. Eeh. Nyu laun bebela. Kenuai bini aku nyu laun datai rumai tadi, pia ku tudah Jup tu nyaut. Nyadi Empajang tu ka endar malik ngagai Majup lebuh iya meda siku nya nyu laun amat datai. Nya men tudah Majup nyau keketap ati. Laban iya nemu Empajang nya orang mangah. Nya alai ba aum nya mayuh amu utai dikejaku ke sida iya. Empajang nanya semua lelaki iya ke rumpas sekali ke kereban sida ke ka ngayau nyudah sedia magang. Iya mega lalu nanya ke sapa orang ke deka enggau iya kin begulai enggau bala kantu bukai ke dibai iya nyadi tuai mega. Mayuh sida serumah nya madah kediri endang ka kin magang. Lebih agi kaban belayan sida jin, sida aguk, labun enggau sida bukai. Ni dek ngajup da sedia kereban dek, ku Empajang merening ngagai Maju. Nya mentudah Maju nyau keketap ati iya ninga jaku Empajang nya tadi. Udah enggau udah, ku tudah Maju. Kati asai ulih enggau mindah deh deh, ku Empajang. Nya munggal ti tau ulih dikena. Nyau minta diri enda ukai deh enda nemu aku tu ke pemedis unggal. Enda tentu dapat mindah ka. Enda alah ga tenyu ribat kita laban aku. Pia ku tudah majuk nyaut Empajang. Kati ku menyadi deh meraja ne enda balas ke deh nya deh. Ti nuan enda enggau kami, kami enda meh ulih nyangkung nuan. Pia deh ku Empajang nyaut uhh majup nya tadi. Enti kita enggai enda mai aku mupuk ga aku nitihka kita. Tang enti kita kasihka aku, awakka aku enda enggau ga, ku tudah tuai ga nyaut. Dia agi ulih bejalai deh peda aku. Nama aku tang meda deh nya enda kala diau ga. Tak selalu sesegau ke tanah. Enda patut deh enda ulih enggau. Kereban udah chukup ga ku deh tadi bisi megang deh kena. Ku Empajang ga nimbal Majum. Tudah Majum enda munyi. Iya enda berani nyaut Empajang laban ne jaku iya nya enda ulih sakal deh. Ujung-ujung lagi pedis diri ga laban iya. Taja pia, udah ke ninga sebana Majum nya tadi dia iya lalu ada nyaut Keno orang ari tisi. Eeh kapa nya awak ku unggal ajan enda ibuh enggau. Unggal ajup nya. Tu aku bisi bebalas ke nyawa madi kami nya. Ku Jaban meletup ari tisi. Kai nya menyadi sida iya kini Jaban nya. Kai jan nya tadi au. Ninga jaku nya tadi dia deh maju enda munyi. Ninga nya Empajang lalu merening jaban iya ke bejaku mua ari rusuk iya nya tadi. Empajang lalu beputar duduk lalu merening jaban. Deh unggal jaban enda ulih bejaku ngari ke maju. Amat meh seduai diri betunggal. Merajan ke mati nya desalai bungkap di sepiak din. Ukai madik dih nya madi majup. Iya meh bebalaska menyadi iya empu, ku Empanjang bejaku sambil merening jaban nya nyenda bili lap mata iya. Jaban pan baka majup ga udah ninga jaku Empajang nya renjan amat. Tak lalu tekelap baka api ke tanjah ai. Iya lalu enda ngeretik agi udah nya neh. Udah sida ke nemu sapa bagi sida serumah ke deka enggau ngayau kian, dia Empajang lalu bejaku baru. Aa berengkah ari pegila bala mayuh datai nuntung ba rumah aku tu pagi lusa kitai mupuk. Nyadi jalai kitai kin nengah jalai selama iya nya nengah Genting Beruang. Nadai jalai bukai ga asai sepi aku lebih nyamai ari nya pia ku Empajang. Jalai sida serumah. Nadai jaku nyakal jaku iya nya tadi. Udah tembu aum nya sida perlu sama mulai kediri ngagai bilik tauka ruai sida iya empu. Sereta iya datai ba bilik sida apai iya dia majup lalu ngusi semua utai ke bisi didinga iya ba aum sida iya enggau Empajang lemai nya. Iya lalu madah kediri Enda rasung Pajang tu tinggal taja pan iya madah kediri nyenda dapat mindah jauh. Pia ga tudah jaban nyau danung Pajang. Ninga iya sama nyukung majuk iya ke madah kediri enda ibuh enggau nya tadi. Ninga nya dia lama merajan tu. Enda memunyi. Bini Majup ke sama udah tama dia tadi lalu nyabak. Nyabak sesikup ninga laki iya nya enda tau enda enggau orang ngayau. Eh umbas nya nyapai ka. Baka tu aja deh. Akih ajuk. Enggau menua nitih ku orang. Ake ulih anu bejalai nya. Iya meh kita nyau datai ba semak genting beruang, nuan enda tau enda belabung ngena kain kesumba. Ngambi ke bala kami nemu. Udah tu enti aku berandau enggau bala kami, aku madah ke sida iya enda ngelaban orang ke bisi ngena labung kain kesumba. Ingat ke ditu. Tu sigi tanda pengidup ditu, tanda seput deh. Pia ku Merajan madah ngagai menyadi iya Majup. Majup pan setuju ga. Semina nya aja mah jalai dikena Majup tu nyeliahka diri ari ke betempuh enggau bala sida Ingka ila. Udah sida sebilik berandau semalam-malam nya dia Majup uhh dia Merajan lalu madah kediri nya deka pulai ngagai bala sida Ingka ke tinggal ba langkau umai sida Merajan suba. Iya lalu beberap baru enggau apai seduai indai iya, menyadi iya enggau sida sebilik ke bukai. Sebedau iya mupuk Merajan lalu jaku baru enggau Mujap. Aaa baka tu akih enggau utai ti bisi berubah deh ari atur ke udah didinga nuan nya tadi. Nuan enda tau enda jampat-jampat ke madah ke kami. Tekala nya nuan ninga, tekala nya nuan lalu ngagai kami kin. Iya mun nuan nya nyau semak kami din nuan enda tau enda madah kediri lalu nyebut nama aku. Ti enda pia enggai ke nuan tanda muk bala ke din. Pia ku Merajan. Udah nya iya perlu mulai kediri terjun ari tanju bilik lalu lesap dalam petang. Au bejalai meh Merajan tadi besagam-sagam dalam petang nguji nyidi batang jalai ke ditengah iya tadi laban ka endang menua iya dia iya nya lalu ngingat ke jalai umai sida ke selalu ditengah sida ngelama tu. Nama Merajan tu lama meh lalu enda datai. Parai kitai ditipu iya ku lubok bejaku. Sida bukai sama enda munyi amat nya unggal. Kitai enda nak sedia kitai indi nemu tak datai bala empajang dibai iya nyerang kitai kitu abis kitai tu parai pat orang ku ngali. Nya kebuah aku ku deka mai malik sama enggau iya tadi. Kita enda ngasuh, ku iya. Engka bar enggau sida bukai sama enda munyi. Hari nyu deka dini hari mabuk. Ambun udah berengkah nurun. Enda iya patut beruan kitai lalu bekalih. Enti enda lama dulu ni nemu engka tak mayuh endar utai da pansik iya din. Taja pia anak enda sedia magang kitai pia ku Ingka bejaku. Ninga jaku Ingka nya tadi sida lalu sama nyendia ke diri magang enggai ke tak ngenyit diserang bala kantu. Bar lalu ngasuh. Tiga iku ari sida ke dia Lubok, Selanjat enggau Imban jaga tunga ari penatai ari rumah. Sida tiga nya dasuh belalai ba tisi jalai mendingka penatai munsuh ti nyema sida te nyerang. Kira bisi dua batang ruku pia meh sida ke udah ngipa enda engkebut. Semak kayu emperawan dia sida ninga utai tak seserap. Munyi orang ke nyeliah ke anak raras lebuh maya bejalai. Enda lama dinya tadi peda sida te jejunuk orang mansang belubah-lubah laban utai ke petang udah malam dah. Nadai dipeda semina tak ayu-ayu mensia. Au meda utai baka nya tadi dia sida tiga tak enda chechamang lalu belanda adi sida ke belalai mansang ngagai orang nya tadi nangkap iya lalu dedujuk sida tiga. Orang nya lalu rebah ke tanah lalu digulu sida dia. Nya meh tudah merajan wang nadai daya agi laban nyau diterekam sida tiga nya ari atas. Ape ku aku betul merajan tu lepa kita mangan enda bebebah. Enda tanya-tanya. Ukai munsuh aku tu. Ku tudah Merajan. Ninga orang nya madah diri Merajan baru sida iya ngelengka tudah tuai. Nya men tudah Merajan tadi wai nyau seput-seput udah diterekam sida tiga. Nyadi mensia nadai ga ninga laban jaku Merajan ke madah kediri nya tadi enda da dinga tang. Munyi kayu enggau babas ke kena duju sida iya lebuh ke masung berajan bisi didinga sida ke nganti. Bah sedia kitai kena ne munsuh nya datai, ku Ingka bejaku. Bala mayuh bisi nya ngendap bepegai ke duku enggau terabai sida iya. Bisi nya nyau beteramang megai sangkuh nganti ke numbuk. Enti munsuh tak datai. Hari sigi nyau dini hari burung kampung sigi udah memunyi. Beliau udah beterangau maya nya. Ya tusun ti ke 13 tu uhh kitai ngetu ditu dulu sangkai tu dulu au sebedau kitai nya uhh kujung agi ngagai tusun ke 14. Udah tu baru kitai nemu uhh lebuh berajan ti nyu becerita utai ke didinga iya lebuh iya ke nyu mansang kedua kali ngagai rumah sida iya kin. Okey mupuk dulu kitai au bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga. Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai. Ho ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.